Марша йогӀийла массо а, таханлера вай къамел керла хир ду, иштта цхьа деха доцуш а, доцца хир ду и, бакъдар аьлча. Маршалла ду шуьга. Дика ду тӀаккха, таханлера вай къамел тенах лаьцна хир ду? Цхьа хӀума билгалдаккха лаьа суна. ХӀара хӀума дукха хезаш ду суна, вай юкъахь лелаш, и хӀума билгал хаа дезар долуш ду хӀинца. Масала, мача йохуш кӀант ву алахь. Цхьамма хотту хӀинца оцу кӀанте: «Накъост, хьо хӀун деш ву?» – олий. КӀанта жоп ло: «Мача тӀеюхуш ву ша», – олу. «Мача тӀеюхуш ву ша», – олу. Я эткаш елахь, эткаш тӀеюхуш ю олу ша. ХӀинца хӀокху вайн цхьа хӀума хаа дезар долуш ду. Мача тӀеюхуш яц, мача кога юхуш ю. Ког буй хьан, ког бу-кх хьан. Мача тӀеюхуш яц, мача кога юхуш ю хьан, мача хьан эткаш кога юхуш ю. Хьан калош елахь, калош кога юхуш ю. Дика ду, шолгӀаниг хӀун ду? ХӀинца куй бу, хӀинца со куй болуш ву-кх сан коьртахь. Цхьаболчара хӀун олу хӀинца? Ша хӀинца цхьамма олу, ша куй тӀебийхина олу. Ша куй тӀебийхина олу цхьамма. Цхьаболчара дуй? Ша куй тӀебийхина олу. Куй а бедар ма яц ахь тӀеюху. Куй тиллуш хуьлу, куй ахь тиллуш бу. Куй схьа а лоций, куй ахь тилла. Куй тӀе ца буху, куй коьрта тилла. Коьрта куй тиллуш бу. ХӀинца куйх дерг ду и. Кхин хӀун ду? Бедар а билгалдели, хӀинца бедар а тӀеюхуш ю. Бедар тӀеюхуш ю. Вуно хала хӀума дац и, амма и нисде дезаш ду и. Вай юкъахь лела мегар дац и хӀума. Юха олу ас. Дуьххьарлерниг. Мача кога юхуш ю, мача кога юхуш ю. Мача когашка юхуш ю. Куй тиллуш бу. Куй тиллуш бу. Бедар, бедар тӀеюхуш ю, бедар тӀеюхуш ю. Куртка тӀеюхуш ю, коч тӀеюхуш ю. Иштта хӀокхунах лаьцна долу, хӀокху кхаа предложенех лаьцна долу сан дош, предложени хӀун ю, жумла ю. ХӀокху кхаа жумлех, хӀокху кхаа предложенех лаьцна долу хӀара вай къамел дӀадерзор ду ас хӀокхахь. Ӏадика йойла шу, марша Ӏойла. Кхин цхьа хӀума ду, дӀадаххале, хӀара видео дӀаерзаеле, гуттар санна, аша дан дезаш цхьа хӀума ду. Лайк е, шер е, сабскрайб е, Facebook агӀона канална лайк е, канална сабскрайб е, нахалахь яржае хӀара видео, ладийгӀа, хьовса а хьовса, Ӏадика йойла шу, марша Ӏойла.